Kumpipate khatna bung 9. Solomon kiangah Pathian a kilak nawn. Huan hichi ahong hi a, Solomon in Toupa in leh kumpipa in lam a lunggulh tak a a tup tengteng a hih khit vek nungin Gibeon khua a kiangah a kilak bangin Toupa Solomon kiangah a hong kilak nawn hi. Toupan a kiangah, Na thumna leh na ngetna ka ma ah na hon tutte ka na ngaikhia hi. Na in lam tangtawn a ka min omna dingin ka hih siangthou ta hi. Ka mit leh ka lungtang huai ah tangtawnin a omta ding hi. Nang leng thu ka hon piak peuhmah bang a hih dia na pa David a om bang lungtang hoihtak pu leh lungsim diktak pu a ka mitmuh a na om a, ka dan thusehte leh ka vaihawmte na zuih gige leh Israelte tungah na gam laltutphah tangtawn adingin ka hihkip ding. Na pa David kianga Israelte laltutphah a tu ding na tat lak kei ding chi a ka na chiamsa bangin, himahleh nang hiam na suante hiamin na hon zuih uh kiksan a, ka thupiakte leh ka dan thusehte leh ka hon theihsakte pomlou a, pathian dangte na na sep ua, na biak uleh gam ka piak a pan Israelte ka hihmang dia, hiai in ka min adia ka hih siangthousa ka mitmuh phak louh ah ka suan mang ding. Huchiin namte lakah enghouna leh a selam gentehna in Israel zat a hong hi ding. Hiai in sangtawk leh leng a kianga pai peuhmah in lamdang sa in a muk uh a hum ding ua, bangziaka Toupan hiai gam leh hiai in hichitel a hih a diam aw, a chi ding uh. Miten Toupa a Pathian uh a pute uh Aigupta gam apan pikhepa a paisan ua, pathian dangte a let ua, a biak ua, a nate uh a sep ziak uh ahi. Huaiziakin Toupan hiai siatna tengteng a tung uah a tungsak hi, chiin a dawng ding uh, a chi hi. Solomon leh Hiram kithukimna. Huan hichi ahong hi a, Solomon in nihte, Toupa in leh kumpipa in a lam sung kum 20 a bei nungin, Tura kumpipa Hiram in Solomon sidar singte, meilah singte leh dangkaengte a kul teng a tupsak vek hi. Kumpipa Solomon in Galilee gama khua 20 Hiram a pia hi. Solomon in a piak khuate en dingin Tura apan Hiram a pawtkhia a, a va en a, himahleh a lungtung kei. Aman, Unaupa aw, hiai na hon khopiakte bangchibang khua a mai zen ua, a chi hi. Huchiin tuni tanin aman huai khuate Kabul gam a chi hi. Hiram in dangkaeng talent 120 kumpipa a khak hi. Solomon sepkhiak dangte. Kumpipa Solomon in phutluih nasem pawl a bawl nangawn hiai ahi. Toupa in leh amah in lam ding leh Milo, Jerusalem kulh, Hazor khua, Megiddo khua leh Gezer khuate bawl dingin ahi. Aigupta kumpipa Pharaoh a hohtou a, Gezer khua a va la a, a hal a, huai khua a teng Kanante a that a, a tanu Solomon zi thilpiak ana pe khin ta ngal a. Solomon in Gezer, Beth Horon khangnungzaw, Baalat leh Israel gamdai a Tadmor khuate. Solomon in thil koihkhawmna khua a neih tengteng, a kangtalai koihna khuate, Jerusalem khua leh Lebanon ah vaihawmna gamsung pumpi Solomon in lunggulh taka a bawl a tup tengteng a bawl hi. Israel suante hilou, Amorte, Hitte, Perizte leh Jebus omsun tengteng a suan uh. Huai gama om lai Israel suanten a hihman zoh vek theihlouhte lakah Solomon in sikha phutluih nasem pawl a bawl a, tuni tanin a sem lai uhi. Israel suante bel Solomon in sikha in a bawl kei. Galdou mite, intekpate, a miliante, a sepaih heutute, a kangtalai leh a sakol tungtuang pawl heutute ahi zaw uh. Hiaite Solomon nasep tunga heutu tuam 550 nasep veng mite ahi uh. Himahleh Pharaoh tanu bel David khopi apan Solomon in a lamsak ama in ah a paitou hi. Huchiin Solomon in Milo a bawl hi. Solomon in Toupa adia a bawl maitam ah kum tengin thumvei halmang thillat leh kilemna thillat a lan a, Toupa ma ah maitam ah gimlimte a hal hi. Huchiin in a lam zou ta hi. Kumpipa Solomon in Edom gam a tuipi san gei Eloth chin ah, Ezion-geber mun ah long hon a bawl hi. Hiram in a sikha longmite tuipi a kiseksa long a Solomon sikhate kiangah a sawl hi. Huai mite Ophir ah a va hoh ua, dangkaeng talent 420 a hon pua ua, kumpipa Solomon kiang a hon tun uhi.